Ok, miren, nosotros le echamos maicena. Digo, primero le echamos avena para ver si funcionaba, pero no funcionó. No, echamos el líquido de lentilla, pero no funcionaba. Entonces tratamos de echarle maicena. Rafael, dime tú, ¿qué tú hiciste? Se puso un poco, entonces después yo di la idea de ponerle el bórax con agua caliente y fría. Y aquí está. Muéstrenmelo, wow. Y hay mucho más en el envase. Y estamos muy felices porque nos pedimos Gracias a quienes. a Rafa. A Rafa y a mami. Aunque concuerda que no le afecta mal, pero. Bueno,